Mokokchung district laga Longtho aro Wokha district laga Akuhaika ke connect kuria bridge hodai sal nishina etu sal bi Kongkong nodi laga pani loi jaise. Etu bridge te tate thaka public khan para hi contribution di kena banai thaka thake. Kintu aji Hornbill TV ke gaon bura aro public khan koise, tai khan enika bridge banai thakibole bishi diktar hoi ase. Aro area ke represent kuria legislators khan ke etu lifeline thaka toh banai dibi koi kena janaise. Ekta ground report sabo Deep Saikia logote. Nagaland te summer ahise kole manu laga mon te ekta dangor threat ahatu hoise rasta. Aru besibhag jaga te Hornbill TV summer season te Nagaland laga common public khan keneka daily aha jaha kora manu khan ekta dangor dukh pai aru sal sal pora suffer kori ase, itu laga kahani notun pora kobole kam nai. Aji apuni khan bhabibo pare moi kunuba ekta dangor eneka nodi aru kunuba ekta dangor area kote olop abandoned ase, eneka jaga te khara ase. Hoile bi aji moi khara thaka tu teneka jaga te khara nai. Chirangkong aru Northern Sumi area connected one and only lifeline, near about 1000 people daily yate public aha jaha kora laga ekta rasta. Camera person ke moi kobo right phale, etia moi laga thik right phale dekhabole kobo kuntu culvert ase, culvert already itu Khongkong nodi te mokhan khara ase, moi etia thaka jaga tu. Aru itu pani pora loi ja pisote itu connected thaka culvert tu bhangi ja pisote manu khan laga lifeline te eneka threat ahi ase. Bike tak bi par hobole napara laga ekta condition te etia public khan yate suffer kori ase. Aru jana hisab te 1000 public daily aha jaha kora ekta jaga. Moi camera person ke surrounding visuals khan dekhai thakibole kobo. Kuntu nodi te etia moi khara ase, itu tu Khongkong nodi koi Ao dialect pora. Aru itu nodi pora upor te thaka culvert kuntu ekta moi jani pa hisab te itu tu government funding nohoi aru government pora yate 4 ana poisa bi di kine bosti laga lifeline karne bona nohoi. Itu public khan nijor nijor contribution, bosti area yate Mokokchung aru Wokha district duita laga combined district ase, ekta side phale Mokokchung, ekta side phale Wokha, eneka laga area te ase. Aru etu Chirangkong Valley aru Northern Sumi area connected one and only lifeline ase. Culvert tu sabi, itu bi jana hisab te bosti manu pora nijor pasina laga poisa di kene bona. Kuntu kam Government of Nagaland laga concern authority khan laga thakisile. But Nagaland te itu picture aji laga notun nohoi. Besibhag jaga te bosti manu eneka banai kine nijor lifeline karne, nijor public karne chinta kora ekta status ponchise. Kele mane government la concern authority khan ke koile tai khan tu eku response tu napai. Jitu karne aji etia JCB apuni khan dikhi ase, para tak yate threat bi threat ase, sob jaga pora mokhan reporting koribole manu ke ground report dekhabole try kore, hoile bi besibhag jaga te mokhan tak bi besibhag problem tu face kore. To moi kunuba kokai khan ke request koribo. To eneka etia ekta dolong moi dekhabole kobo camera person ke, kuntu dolong. Itu tu dolong ase na kiba ase, apuni khan nijor viewers khan sabi. Aru itu ase culvert. Etia huru gari jabole napare. Even moi pora bi theng pora uthibole para tu digdar pai ase. To tate gari laga ki playable condition hobo, apuni khan nijor bhabibi. Right side phale JCB lagi ase, aru jana hisab te itu JCB bosti manu laga nijor contribution pora, itu first time aji poisa phela nohoi, sal sal pora poisa phelai ase, concern authority khan ke khobor di ase, koi ase, but concern authority khan tu etia tak eku response nidia pora, etia aji bosti laga chairman mokhan logote connected hobo, gambura connected hobo, aru jana hisab te itu area te near about 1000 public daily aha jaha kora rasta. Etia ration pani bi sabi, utu gari, ration laga ekta gari, chota hati koi, itu te ani kene ase. Itu jabole yate rasta nai, aru itu manu khan pora buki buki kene itu bosti loi jabo. Aru itu ase Nagaland laga ground reality, aru Nagaland laga development kobo koise kole, other state logote compare koribole tu rastai nai, thaka khan bi eneka ase. Moi logote gambura ase, aru public khan ase, executive khan ase, serially hudibole sabo. To sir, aji Chirangkong Valley aru Northern Sumi area connected, 1000 uporte public daily aha jaha kore, one and only lifeline. Apuni khan jana hisab te Government of Nagaland la kam tu koi koi kene napari kene nijor contribution pora aji kori ase. Kineka suffer kori ase apuni? Ami tu Akahe Kahe GB, Northern Sumi. Hoile bi ami khan tu hoile 22 villages ase. Hoile bi adha tu Mokokchung, adha tu hoile Wokha. Eneka hoi kena ami khan tu yate Lotha bosti bi duita tinta ami khan etu life road na, etu connective road tu etu para ami khan Dimapur hoile bi, Mariani hoile bi, Mokokchung hoile bi etu para ami khan aha jua kore. To ami khan aji iman problem paise, ek sapta nishina pani para ahi kena eneka ami khan etu dolong bana tu, etu bi ami khan government logote kura nohoi. Private pra. Funding eku nai. Hoi. Ini contribution kuri kena kura la ase. To iman dangor nodi tu hoile ami khan private pra napara hoi jaise. This time tu hoile ami khan tu bishi dukh pai jaise. Etu nimite etia duita district te ase ami khan. Wokha te ahile bi, Mokokchung te ahile bi ami khan approach kura tu olop accept kuri dibo lage. Ami khan la dukh tu sai dibo lage. Aji bi iman dukh kuri kena ami khan eneka kam lagi ase. Etu nimite etu la kotha olop koi di ase. Thank you. Aru moikhan logote student union kunuba ase, tai khan laga bi opinion loi sabo. To sir, aji laga condition, not for the first time. Bisi sal age para etu hoi ase. Aru aji tu ekta eneka status pahunchise, nijer contribution para bi hodai success tu nohoi. To ki karne eneka status pahunchise apni la point of view para, aru upcoming days te apni bi higher authority aru concerned authority khan ke ki appeal kuribole mon ase? First of all, thank you so much, Hornbill TV, etu coverage ahi dia nimite. Aro etia apni la question apni ki hudishe, tate ekta duita kotha kobole mon jai ase. Etu ami khan, etu enika disaster, enika natural calamities, enika face kura tu, this is not the first time we are facing this kind of situation. Hoile bi, on several occasions in the past few years, few decades, we have been suffering a lot. Aro etu tu, this time, this year, it's one of the major disaster that we have faced over a decade. Aro ami khan public ke bi appeal kuri ase, aro ami khan administration, both the concerned districts, that is particularly Wokha and Mokokchung, etu takhan administration, concerned authority, takhan ra etu look after kuri dile tu bishi khushi hobo koi kena takhan ke request kuri. To moikhan bi ki kuribole paribo, etu moikhan bi etu process kuri sabo ekbar in written te para takhan ke request kuri kena poila etu bridge tu RCC bridge nohoile tu etu tu ketia bi nohobo. Aji ami khan la head GB Gamran Ritoshe, Akaheka head GB aro ami khan la sab Inakhe, tai khan, tai jun para etu initiate loi kena ami khan tinjun initiate loi kena etu ahishe. Aro etu lifeline ase, etu more than 15,000 population la lifeline ase. Aro etu tu ekta tribe ekla nohoi hoile bi Tsirangkong aro etu Northern Sumi plus tate Wokha district te bi ekta, duita, tinta bosti tak tu cover kuri kena ase. Etu rasta cholai ase. Etu para etu tate etu moikhan ekla nohoi kena etu alag officers khan, etu thaka manu khan, kunba mati kinibo, plantation kuribo, takhan bi etu rasta tu ply kuri ase. To takhan ke bi appeal kuri ase ki they should also contribute in their own capacity, whatever they could help. Aro enika time te, especially in this kind of emergency situation, takhan nahile to ami khan bi etu public para to poisa kote para anibo, iman etu tu 1000, 2000 la poisa para banabole para la kotha nohoi. It involves lakhs of rupees na. Etu karne etu takhan ke mati malik khan ke bi request kuri ase, and then district administration khan ke bi, concerned department khan ke bi, sob ke etu request kura tu, etu RCC bridge tu ji hoile bi banai dibo lage, aro appropriate authority, concerned citizen khan para ahile tu etu morom para etu RCC bridge la etu ami khan etu bhabna kuri kena uthabole ase, etu karne accept kuri dibo lage koi kena etu bi ekta kobole pari ase. Kile koile tu etu bridge nathakile tu ami khan tu khotom ase. Ami khan livelihood, connectivity sob etu rasta para main ase, alag rasta nai de. Aro etu rasta nathakise koile tu ami khan tu khabole bi diktar hoi jabo. Commuters nimite aro students khan summer vacation chuti ahi kena ase, kunba tu etu khan wapas jabole la aro kunba tu aro ahibole ase, etu enika na to and fro bi eman diktar pai ase. Etu karne etu sob te effect hoi ase, untold stories, unseen stories bishi ase, hoile bi etu khan tu etia sob kobole naparibo, hoile bi etia ami khan face kuri thaka tu ki ase koile tu etu bridge tu banabo lage. Aro koa nishina etia aji initiate loi kena etu bridge tu temporary etu mati hali kena JCB hire kuri kena etu fill up kuri kena ami khan etu mati aji ki paribo etu try kuribo, etu mati fill up kuri di kena takhan pliable road ekta maintain kuribo parise koile tu etu para cholai thaki kena ami khan tu etu RCC bridge nimite he ami khan etu olop process kuri sabo. Etu karne concerned authority ke reiterate kuri ase, moi tahan ke request kura tu both the district administration concerned department ke request kura tu etu ami khan la appeal tu on topmost priority etu accept kuri dibi, etu grant kuri dibi, ena consider kuri dibi koi kena na ami khan la grievances etu ki ase etu ami khan etu request kuribole pari ase. Thank you so much. Aru moi logote etia kunuba sir alag ase, moi sir ke bi request kuribo, aji yate kuntu jagate moikhan pahunchi kena ase, moikhan dikhi ase sir, suffer kora tu apuni khan keneka hoise, kiman din pora eneka apuni khan suffer kuri ase, aru aji tak nijor contribution pora apuni khan korise koi kene jani paise. Hoile bi etia eneka ekta status pahunchise, etu horu mura kam nohoi, bishi poisa lagi ase. To concern authority aru yate thaka largest public khan ke Government of Nagaland ke ki appeal kuribo? Etu logote moi khan kobole thaka tu hole etu ami khan pathetic condition of ami khan road connection etu sai kena aro dukh pa time te aro bi etu in addition to this aro etu dolong tu enika biya hoi jaise. Etu logote kinika hoise ami khan the lifeline towards the thousands of inhabitants of Northern Sumi. To etu ki hoise kole etu bridge tu hole ami khan most of the village, Sumi villages are falls under Wokha district. But whereas the place where they affected the location falls under Mokokchung district. Etu karne ami khan ekta appeal kuribole thaka tu hole morom pra district administration pra both duita etu district pra ami khan laga grievances etu sai di kena kile mani previously this many years, since decades of decades ami khan farmers pra bosti manu pra enika hand to mouth thaka khan pra farmers pra ami khan manage kuri kena aha laga etu fund laga ase. Government laga fund ete eku ita bi hand to nai. Etu karne ami khan appeal kuribole mon thaka tu hole morom kuri kena ami khan approach kuri kena aha time te government pra ami khan la grievances tu sai dile bhal hobo bole. Kile mani etu ami khan khali essential commodities laga effect nohoi. Dukh sukh bemar semar time te ami khan etu ambulance khan bi ahibole napare. Enika kuri kena ami khan stretcher cholai kena local stretcher bamboo pra banai kena ami khan etia tu enika cholai ase. Etu karne morom pra government logote appeal kuribole thakile ami khan etu abandon nishina hoi jaise ami khan etia government pra nasa laga jaga nishina hoi jaise. Karon ami khan appeal kuri thaka tu hoile morom pra ami khan laga dukh tu sai di kena etu enika summer time te etu incessant rain te juntu damage hoise etu ekdum mess hoi jaise, major damage hoi jaise. Kuntu ami khan kuribole napara laga kam hoi jaise. Etu karne ami khan ketia etu government logote approach kuribo, morom kuri kena etu ami khan laga application tu accept kuri di kena ami khan laga dukh tu sai dile bhal hobo bole etu appeal kuri ase aru koi di ase. Thank you so much. Aru etia koa nisina sob yate laga public khan pora first kotha tu ase, moi request kuribo both district laga concern authority, kile mane Northern Sumi area laga besibhag village, Sumi village tu Wokha district te gire, tai khan koa nisina. Aru Cherangkung Valley laga kuntu Mokokchung district ase, Mokokchung district te besibhag Ao tribes laga manu thake. Yate Northern Sumi aru Ao manu khan usor usor pra bisi sal age pra thaki ase, mil milap te thaki ase. But aji condition tu eneka ekta create hoise, jitu condition aji own contribution pra bonabole para laga nai. Bisi age sal age pra hand to mouth kuri thaka manu khane etu eneka temporary bonai kene hobi keneka culvert khan apuni khan dia ase, yate government la funding nai koi kene jani paise. Aru etia tu ekta extreme level te etu destroy hoi ase, apuni khan bi dekha nisina. Etu culvert tu pani dangor ahise koile jabole tu etu bishi time nalagibo. Aru eneka ekta condition te jodi ekta utu side pora patient aru ambulance khan ahibole hoi, lifeline ase etu rasta, 1000 upor te public daily aha ja kore. Manu la ghor te bi ration pani pohoncha tu etu tu secondary kotha, hoile bi hospital aru dusra kam khan karne etu ekta rasta ase, jitu upor te bi bosti ase aru ephale niche te bi bosti ase, both bosti logote aru mainland jaga logote connect hobole naparibo. Aru etu etia eneka condition pohoncha tu summer season te every time hoi ase koise. Aru Mokokchung district aru Wokha district laga concern authority, concern yate legislative assembly te thaka manu khan, moikhan bi Hornbill TV laga ground pra ekta request koribo, age te keneka korise, keneka parise, etu tak tu korise. Hoile bi etia laga condition te Government of Nagaland la concern authority laga modot etu manu khan ke dorkar ase. Aru in future etu apuni khan sai dise koile bi largest community karne ekta bhal ahibo. Aru apuni khan dekha nisina one and only lifeline ase, Morani jabole bi, Lungthu te ahibole bi. Aru koa nisina besibhag manu laga farmhouse khan aru dusra eneka kheti khan yate ase, takhan bi etu use kore. To concern authority khan ke etu olop modot kuri dile bhal hobo kene request kuri ase. Aru camera te apuni etia dikhi thaka nisina eneka etia ration tu gari pora pohonchabo napare, manu la ghor ghor te eneka ration tu buki di ase. Eneka jodi ekta condition thake, yate anything possible nohobo, gari bi hobi, dusra bi hobi, jabo naparibo. Eneka only manu walking kuri kene jabo lagibo. To etu ekta challenging kotha ase. To concern authority khan Hornbill TV la etu news sai ase kole, as soon as possible public ke modot kuribo nimite olop help kuri dile bhal hobo koi kene ekta sob manu hope kuri kene aji Hornbill TV la through pora etu concern authority khan ke appeal kuri ase. Aru piche te etu laga ki status hobo, keneka etu public khan overcome kuri kene ekta bhal din hobo, aru concern authority khan bi keneka etu laga opor te step lobo, etu janibole sai thakibi Hornbill TV. Me reporter Deep Saikia from Lungthu aru Akaika Bosti, Northern Sumi area connected jaga pora ground report kuri ase.